Dawn testyn o Iago ail benod, ail adnod ar 15, adnod 17. Iago 2, adnod 17. Felly ffydd hefyd, oni bydd ganddi weithredoedd, marw ydyw a hi yn unig. Ac rhai geiriau neu termen yr ysgrythyr, adnodau yn yr ysgrythyr sydd wedi cam ddarllen dros y blynyddoedd, neu wedi cam ddehongli, ac hynny wedi digwydd erioed. Mae wedi digwydd erioed. Dros y blynyddoedd defnyddir agweddau o air Duw i gyfiawnhau safbwyntiau sydd ymhell o ble dylsent fod. Mae wedi digwydd, fi'n cofio clywed nifer yn dweud pethau fel Duw cariad yw. Ac wedi canolbwyntio ar yr adnod honno, neu ffydd gobaith cariad ar mwyaf o'r rhain yw cariad, ac wedyn wedi dweud dyna beth sy'n bwysig yw cariad, ac maen nhw cam ddeall yr holl adnod, yr holl benod, yr holl epistol, holl ysgrythyr, maen nhw wedi ffeindio adnod o'r diwedd i gyfiawnhau ei safbwynt ac yn dweud, ac maen nhw wedi cam ddeall beth yw cariad, ta beth. Dyn nhw wedi deall beth yw ystyr cariad. Ond maen nhw wedi penderfynu dehongli beth yw cariad yn ôl i bar nhw, yn aml iawn chwant, neu rhyw weithredoedd fydd yn ei dyrchafu nhw, rhyw weithredoedd elusennol efallai, ac yn meddwl mai dyna yw'r efengil. Falle bydde fe'n deg i ddweud, mai dyna ble mae Cymru, os na grefydd ar ôl yng Nghymru, pryn fod na grefydd yng Nghymru, ond os na, crefydd elusennol yw e. Helpu'r tlawd, helpu pobl llai ffodus na ni. Mai dyna yw'r neges yr efengil. Os na bwysles yn mynd i fod ar be maen nhw'n dehongli yw cariad, a mynd i bwysleisio bod rhaid i ni fod yn rhai sydd yn weithgar iawn o fewn cymdeithas ac yn mynd ati, ac falle sôn am ryfeloedd a rhwystro ryfeloedd a'r holl bethau hynny, pethau sydd yn swnio'n glodwyw yn diwedd, mae'n swnio'n dda ac yn swnio'n mor ysbrydol yn diwedd. Cariad yw'r peth pwysig. A dyma math o beth sydd fan hyn. Maen nhw wedi cam ddeall yr holl efengil. Dwi'n mynd i fynd ar draws yr adnodau yna, ond dyna beth sydd fan hyn. Unwaith eto, dyma i chi gam ddyfynnu adnodau sydd, os fi oedd na rhain yn cael ei defnyddio. Creda gymaint o bobl, os yn dyd yn honni cred mewn Duw, yna mae popeth yn iawn. Nad oes ots am y manylion. Mae yna rybydd ond oes. Yn yr adnod 19 o'r un benod yma sydd o'n blaen ni, credu yr wyt ti mae un Duw sydd, da yr wyt ti yn gwneithur, y mae'r cythreiliaid hefyd yn credu. Ond sylwch hwn, ac yn crynu. Mae'r cythreiliaid, rhai drwg, ysbrydion aflan, Satan ei hun yn credu mewn Duw ac yn crynu. Maen nhw'n un o mwy na credu. Lle chi dweud, mae hwn yn glodwyw, yn dweud? Maen nhw'n mynd cam ymhellach. Maen nhw'n credu yn Duw, ac maen nhw'n crynu. Bob tro mae unrhyw beth ar y fengil yn cael ei choeddi, unrhyw ymwybyddiaeth o Dduw, maen nhw'n crynu yn meddwl am Dduw. Geto atgoffa, rhain i ni'n meddwl mae'r adnabyddus yma. Dyma i chi adnod sydd yn dweud fel ag yma, Ioan 36, cynnes felly carod Duw y byd, fel yr hoddodd fe unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae na fath beth a chred, ond oes, ond gwir chred. Am y ddewyd, am wirionedd, mae mor wir, ac eto mae yna gymaint yn syni bod ni'n rhoi marc cwestiwn. Nid dim ond credu yw e. Mae'r cred sydd yn yr ysgrythyr yn fwy na chredu yn y pen. Credu ffaith, allwch chi gredu fel ffaith y gwirioneddau, ond dyw e ddim yn ddigon da, mae'r cythreiliaid yn credu, a does dim pwrpas cam ddyfynnu adnodau, perlau o adnodau, ac yn dweud, dyma ni, cred, dyma beth sy'n bwysig bod ni'n credu, ac dwi'n credu, dwi wedi gwneud proffes. Dyw e ddim yn ddigon. Wel, hoffwn ni edrych ar y rhybydd yma, ffydd marw yn gyntaf, ac yna'n ail ffydd bywiol neu ffydd achubol, ac yna dwi am holi os ganddoch chi'r ffydd bersonol yma. Wel, yn gyntaf ffydd marw. Felly ffydd hefyd, oni bydd, am ddywediad, oni bydd ganddi weithredoedd marw ydyw. Hynny, be mae Iago'n dweud fan hyn, y mae'ch ffydd chi yn farw. Mae lot o bobl yn dweud mae gweithredoedd sydd yn bwysig, mae dyna yw'r pwyslais. Nac e, dyw e ddim. Mae hwn yn cyd-fynd ar Apostol Paul yn llwyr.
Mae e mor amlwg, mae mor glir, ond beth ni'n dweud yw hyn, os nad oes na weithredoedd, yna mae'ch proffes chi o ffydd yn farw. Mae'n wastraff amser. Dyna yn syml be mae'n dweud. Mae rhaid bod y weithredoedd, ond nid y gweithredoedd sydd yn eich achub. Nid pob ffydd mewn Duw sydd yn ffydd achubol. Dyna beth mae Iago'n dweud. Dyw e ddim yn eich achub chi. Mae'n amlwg yn dweud, sy'n cythreiliad yn credu mewn un Duw ac yn crynu hefyd. Mae'r cythreiliad, maen nhw'n credu yn y drindod. Maen nhw'n credu mewn un Duw, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, ac maen nhw'n crynu yn ei bresenoldeb. Felly, dyn nhw ddim fel y cryfyddau'r byd yn creu lot o gryfyddau. Maen nhw'n credu yn y Duw iawn, maen nhw'n credu yn y Duw cywir. Maen nhw'n credu bod beth mae'r Beibl yn dweud yn wir, ond maen nhw'n elynio iddo fe. Does ganddyn nhw ddim cred achubol. Yna dyma beth yw'r pwyslais sydd fan hyn. A dyna beth mae Iago'n trio pwysleisio. Peidiwch â cael eich cam arwain fod ganddoch chi'r ffydd sydd yn achubol, achos mae rhaid wneud yn siŵr fod ganddoch chi'r ffydd gywir. Dyna beth mae'n dweud. Mae yna ddatganiad eglur fan hyn, bod yna wahaniaeth rhwng ffydd cyffredinol a ffydd sydd yn achub yr enaid. Gall un gwneud proffes, a dydy hynny ddim yn golygu ei fod yn Gristion. Dyna beth mae'n dweud. Dwi hwnna ddim yn boblogaidd iawn, nag yw. Sicr yn yr oes yn hon ac yn sicr yn y byd diwygiedig, yn yr eglwys Efengylau diwygiedig. Dyn nhw ddim yn licio hwn am ryw reswm. Llawer ddim yn gyffyrddus o hwn. I ni wedi dod yn rhyw eglwys sydd yn hynod gyfeillgar. Hynod gyfeillgar ac yn tynnu nôl ar unrhyw beth sydd yn mynd peri dychryn ar unrhyw un. Ac felly hynod os na rhywun sydd yn amlwg gyda proffes wag, ond dydyn ni ddim am wneud iddyn nhw deimlo bod ganddyn nhw proffes wag. Gyda nid dyna'r ysgrythyr. Mi roedd rhybuddion dir-un yr ysgrythyr. Drwy'r amser, gwnewch yn siŵr bod yr hyn sydd ganddoch chi o Dduw. Nawr wrth gwrs mae'n gallu codi on, ond dyma beth sydd yn rhyfedd. Gan amla, nid bob tro, ond gan amla, mae'r feddylfryd yma o chwestiynnu'r ffydd yma, a yw yn ffydd achubol, mae'n codi ofn ar y sawl sydd wedi derbyn ffydd achubol. Mor aml dyma yw'r sefyllfa, y rhai sydd wedi deall, yw'r rhai pan maen nhw'n clywed negesio fel hyn, maen nhw'n pryderu am chydig. Mae'r galon yn curo. Maen nhw'n dweud, dwi am fod yn siŵr, a dwi'n un o'r rhain falle mod i, a dwi'n teimlo falle mod i wedi gad, maen nhw'n dod â bob math o gwestiynau ac am hyn, a falle bod na diedd. Ac ond nid hwnna falle yn fwy cadarnhaol, achos y rhai hyderus, y rhai ffals, maen nhw mor hyderus yn ei proffes. Dyn nhw ddim yn hoffi pan mae unrhyw un yn cwestiynu, a gymaint felly maen nhw'n ffyrnigo neu'n gwylltio neu'n codi lan a cherddau mas. Dyna beth sydd fel arfer, ac os nad ydyn nhw'n codi lan ar ddiwedd yr oedfa, fydden nhw wedi anfon neges i rywun wedi cwyno am y fath beth. Pwy mae e'n meddwl yw i gwestiynu fy mod i yn Gristion? Ar y degau dwi wedi gweld eraill, lle chi'n gwybod bod nhw wedi deall. Mae ffrwyth wedi weld yn amlwg ar eu bywydau nhw. Mae gras wedi bod ar waith. Mae ffrwyth edifeirwch i weld yn eu bywydau nhw. Maen nhw'n tyfu mewn gras. Maen nhw'n caru'r Iesu. Maen nhw'n caru'r Efengyl. Ac yna maen nhw'n dod lan yn dweud, oedd hwnna di siglo fi. Ac oedd angen hwnna arna fi. A chi'n meddwl, dyna wahaniaeth. Dyn nhw ddim yn codi dwrn yn dweud pa hawl sydd wedi siarad yn fath ffordd, o fe nath o fe siglo fi. Ac ond dyna falle, dyna yw'r arwydd i chi'n meddwl, wel, mae yna fywyd fan hyn, mae hwnna'n gelondid, ond i chi'n gweld yr hyder yn y proffeswr ffals. Gall rhain yn aml iawn. Honni fel y cythreiliad bod nhw'n credu yn Huw. Yn yr arglwydd Iesu Grist, bod nhw'n credu fod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhodi ar y ddaear. Efallai bod nhw'n fodlon cydnabod ei fod yn fab i Dduw. Nhw'n gallu credu fod yr Iesu wedi marw dros bechaduriaid. Pam? Achos dysgus i fan yr ysgrysul. Dysgon ni fod yr Iesu wedi marw dros bechaduriaid. Gall credu ei fod yn bechadur ei hun. Gallech chi ofyn i'r unigolyn yma'r proffeswr ffals, wyt ti'n credu mai pechadur wyt? Dwi'n credu mai pechadur ydw i. Dwi'n gwybod mai pechadur ydw, dwi'n cytuno o hwnna. Fe all gredu mewn athrawieithau uniongred, maen nhw'n credu'r athrawieithau cywir.
Ond beth ni'n deall yw, y serch hyn i gyd, fe allan nhw fod yn golledig. Gall fod ffydd ffals ganddyn nhw, ffydd sydd wedi marw, sydd erioed wedi bod yn fyw. Gallen nhw hyd yn oed credu mae Iesu Grist yw'r unig ffordd. Fe allan fe hyn o fod cam ymhellach. Fe allan nhw credu mae Iesu Grist yw'r unig ffordd. Y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ac nad oes ffordd arall at y tad ond drwy Grist. Ac gallen nhw ddweud, dwi hyd yn oed ddim yn credu fod crefydd eraill yn gywir, a mae Cristnogaeth yw'r unig ffordd. Gallen nhw credu na hyd yn oed. A'r rhybydd yw, gall ffydd felly fod yn farw. Mae e'n dechrau'n, dwi? Fe ddylai fe ddechrau ni, fe ddylai mewn siglo ni. Credwch i fi, mae paratoi pregeth fel hon yn gallu siglo, ond eto gyd rhaid pregethu ar y geiriau yma, achos dyma yw'r ysgrythyr, a mae'r hybydd wastad yn dod o drigaredd. Ac felly mae e mor bwysig. Matthew 3, adnod 8, mae'n dweud hwn, dygwch gan hynny ffrwythau addas i edifeirwch. Dyna'r pwrpas. Mae'n dweud, dewch â ffrwythau sydd yn addas i edifeirwch. Sylwch hwn, rhaid bod edifeirwch os oes gwir ffydd. Nawr, os ych chi am wybod, os oes ganddoch chi wir ffydd, mae rhaid i chi weld, oes edifeirwch wedi bod ynghlwm ag ei ddechrau gydag e, heb sôn am y ffrwythau, meddyliwch hyn, a yw eich proffes chi ar sail cred yn yr efengil, ac hefyd bod na edifeirwch. Dyna beth ni'n dweud, ni ellir gwahanu rhain, fe ddaeth Crist i ddi'r byd i ddelio a'n pechod. Dyma oedd yn ein gwahanu ni o Dduw ac yn ein cadw allan o'r nefoedd, ein pechod yw'r broblem. Ac felly, pam yna wir ffydd, mae yna wir edifeirwch, ac yna fe geith ffrwyth edifeirwch. Dyna beth mae Iago'n ceisio i ddweud. Os gwelir eich bod yn hapus eich byd yn y byd, i'ch chi'n gwbl gyffyrddus yn y byd. Dyna i'ch gwestiwn. Dwi'n abod sawl un sy'n proffesu, sydd wedi bod yn ddigon hapus ei byd ar y nos Wener gyda cydweithwyr. A maen nhw'n mynd allan am noson. Maen nhw mas yn hwyr y nos Wener yn dyn nhw. Nwedig yng Nghaerdydd, mi'n siŵr bod unrhyw le i ddweud y gwir, ond maen nhw'n gallu mynd o dafarn i dafarn. Ond dwi wedi gweld proffeswyr sydd yn hapus ei byd yno. Hapus ei byd, nid yn unig am 7 o'r gloch. Nid yn unig am 9 o'r gloch. Nid yn unig am 11 o'r gloch, ond am 12 am 1 o'r gloch. Ac yn rhoi ar ei ffôn nesymudol, ac yn dangos i bawb, dyma ble oeddwn ni, mi roeddwn ni, ac edrych a be maen nhw'n trial dweud, yw i'r pobl sy'n fod yn proffesu unrhyw beth, dwi'n gallu gwneud hyn fel Cristion, dwi'n gallu dangos iddyn nhw, fod mod i ddim yn wahanol iddyn nhw, a dwi'n hapus fy myd, maen nhw'n hapus i clywed yr iaith, maen nhw'n hapus i clywed y sgwrs, maen nhw'n hapus i weld y gwisgoedd anfoesol, maen nhw'n hapus i glyndo ar y gerddoriaeth sydd llawn chwant, maen nhw'n hapus gyda'r meddwi, maen nhw'n hapus gyda'r holl beth sydd yn mynd gyda fe, a maen nhw'n ffrindiau gorau gyda'r byd, ac yna maen nhw'n dod i'r cwrdd ar y sil, ac eich chi'n meddwl beth sydd yn mynd ymlaen. Neu eraill sydd yn byw am ei gwaith, am fydolrwydd i fyw gyda'i gwaith nhw, a maen nhw'n byw amdano fe, a maen nhw'n mynd i'r cyrsau, maen nhw'n colli'r cwrddau, maen nhw'n colli beth, o maen nhw'n neud proffes, o maen nhw yn y byd. So'r cwestiwn yw hyn, os ych chi'n hapus eich byd yn y byd, ffydd marw sydd ganddo chi, dyw'ch proffes chi ddim werth dim. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Dyma be mae'r sgrythyr yn dweud wrthyn ni. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Os chi'n gyffyrddus yn y sefyllfa yna, mae yna rhywbeth o'i le. Ni all fod yn ffydd achubol, ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a aeth i'r groes fel cosb am ein pechodau ni, os i ni'n chwarae lawr pechod, os i ni'n dehongli pechod fel lladd yn unig. Ond dyna'r tristwch, dyna'r tragedy, lle ni ddim yn gwybod beth yw diffiniad o bechod hyd yn oed. I ni'n dod i'r lefel lle ni'n dweud pechod i rywun sy'n torri mewn i dirwyn a dwy'n i heiddo nhw, neu sydd yn lladd rywun. Ddim yn sylweddoli mae pechod yw tramgwyddo Duw. Yn bod ni'n llawn o bechod. Ac os ni'n chwarae lawr pechod, yr hyn i ni'n neud yw ni'n chwarae lawr y gosb a ddioddefodd Crist ar y groes yn fy llefi. Fe ddioddefodd Crist am fy mechod i, a'i am fy meia i. Ac felly fe ddyle pechod codi dychryn ar hynny. Fe ddyle ni teimlo cywilydd am ein pechod. Fe fi na edifeirwch am ein pechod. Os ni'n gweld hyn, mae yna lle mawr i gwestiynu yn does, yr hyn sydd gennym.
Os yw ein cerddediad yn gyson a pharhaol yn un hunanol, ffydd marw sydd gennym. Rhaid bod e. Neu mae rhaid ni'n rhoi mae'r cwestiwn oes. Dyna be mae Iago yn neud, dyna be Paul yn neud. Os i ni'n barhaol ddim yn gweld hunanoldeb yn mynd i'r cefndir. Fe fyddwn ni fel Cristnogion yn hunanol, yn sicr i ni'n bechaduriaid, a fe fyddwn ni'n pechu. Ond be ni'n dweud yw, os mae parhaol a chyson a'r gogwydd trwy'r amser tuag at hunanoldeb, neu os i ni'n barhaol ac yn gyson yn colli'n tymer, yn cael enw am golli tymer. Os yw'r cyd-weithwyr ni, a falle fi wedi clywed hyn yn cael ei ddweud am rhywun un tro sy'n profesu fod yn Gristion, a fe ddydodd rhywun wrthai, neb yn gweithio gyda fi, ond o'n i wedi clywed amdano fe, oedden nhw'n dweud, doedden nhw ddim yn hoffi gweithio gyda'r person yma, oedd yn Gristion, achos oedd y mor greulon, oedd y mor gas, oedd y colli dymer ac yn anfon neges o'n hyll dro ar tro, ac oedd yn meddwl, sut gall hyn fod? Nawr, fi'n gwybod gall pobl dweud pethau, ond oedd yna'r sion yma mynd o gwmpas y lle enw o fod yn un oedd yn colli tymer tramser. Ond yn gwneud proffes. A falle chi'n neud unwaith, dwywaith, ond os yw'n gyson, blwyddyn ar ôl blwyddyn, be mae'n dweud yw hyn? Mae yna led yn ei feddwl, a'i ffydd sydd yn farw yw hwnna. Os nad oes awydd yno mi ddelio â hyn, ac i frwydro yn erbyn mewn pechod, yna rhaid ystyried mae ffydd marw sydd gen. Os i ni troi'r amser, os 20 mlynedd yn ôl, roedd yna gyheddiad, ac i ni'n dweud, dwi dal yna gyheddiadau. Nawr, wrth gwrs, fe allan ni fod gyda gwir ffydd, ond mae rhaid chi ofyn y cwestiwn, os i ni ddim yn teimlo cwilydd am ein pechod, mae rhaid gofyn, beth sydd wedi digwydd? A yw yn farw? Ni ddim yn gofyn perffeithrwydd. I ni'n gadael yr arglwydd lawr dro ar ôl tro. A fe fyddwn ni'n dweud, wel, dwi'n cwestiynu, ond dwi dal i wneud pethau roeddwn ni'n wneud 20 mlynedd yn ôl. Ond a yw hwn yn flaenllaw dro ar ôl tro, a dwi'n ni ddim yn teimlo'n euog amdano? A dyn ni'n gyffyrddus yn y byd? A dyn ni'n cyfiawnhau ein bydolrwydd? A dyn ni'n llawenhau pan bod yr eglwys yn troi'n fydol ei hunan? Achos wedyn gewn ni fydolrwydd o fewn yr eglwys, sy'n rhoi sêl bendith ar fy mydolrwydd. Hwna yw'r tragedi fwyaf. Mae'r eglwysi heddiw wedi mynd mor fydol o fewn i eglwysi. Ac felly mae wedi rhoi sêl bendith ar y bywyd sydd tu fas, mae'r union rhy fath ag yw tu fewn i'r eglwys. Mae mor dris yn dweud. Os ydyn ni'n gallu byw yn hapus ein byd, heb gwylydd, yn euog o bechodau cudd efallai, ac yn esgusodi yn hunan drwy'r amser, dro ar ôl tro am ein pechodau cudd. Os ydyn ni'n gwrthod troi cefn o'r hyn y mae Crist yn ei gysau yn ei wahardd, os ydyn ni tro ar ôl tro, blwyddyn ar ôl blwyddyn, ac i ni'n parhau i fod yn styfnig yn dweud na, ni'n troi yn erbyn yr hyn y mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei gysau, os ydyn ni'n cyfiawnhau pechodau a hoeliodd Iesu Grist i'r groes, yna'r hybydd yw fe all fod yn ffydd marw. Os nad ydyn ni'n cael ein hysgwyd, a mynd nôl i'r ffaith, ydych chi'n cael eich hysgwyd, os ydych chi'n cael eich hysgwyd, ond mae hwnna'n fater o lawenhau yma heddi, achos mae'n dangos bod na fywyd yna tybiwn ni, mae hwnna'n fwy o beithiol. Os ych chi'n meddwl nawr, a chi'n meddwl, ble dwi'n sefyll, a chi'n dechrau holi eich hunan, ond ydy hwnna'n lle mor saff i fod, achos y peryg yw'r rhai sy'n dweud, paid i byth a cwestiynu fi. Rheina yw'r rhai tybiwn ni sydd angen iddyn nhw cwestiynu. Gobeith yw bod chi fel fi, wrth i fi bregethu fe, dwi'n teimlo mor euog am gymaint o bethau dwi wedi wneud. A'i ddweud, a'i feddwl. Ond fe fydd yr hun sydd â ffydd achubol. Mae galon e'n dyner iawn. Mae'n sensitif, yn dwi? A mae'n poeni os yw'n gadael i arglwydd lawr. A pan mae rhyw neges yn dod sydd yn dod ar ymwybyddiaeth o'r diwedd, dwi wedi bod fel yna. A fi na eogrwydd yn dod. Ond dyna le mae'r un sydd â gwir ffydd, ond yr un sydd ddim yw'r un hyderus. Maen nhw mor sicr mae gen i broffes, dwi'n grefyddol, dwi'n Gristion. Paid i byth a cwestiynu ble dwi'n sefyll. A mae yna rhyw galedwch yna hefyd. Yr hybydd yw os felly ffydd marw yw e.
sydd yn cynhyrchu gweithredoedd marw. Gweithredoedd sydd yn arwain at dim. Hynny yw, efallai fe welwch I maes o law yw bwyslais ar ei gweithredoedd nhw. Maen nhw'n ddibynnol ar ei gweithredoedd nhw. Maen nhw'n ddibynnol ar yr enw o fod yn Gristion. Maen nhw am wneud pethau mwyn profi bod nhw'n Gristion. Maen nhw'n selog yn ei gweithredoedd. Elusennol, helpu pobl eraill, beth bynnag yw maen nhw'n ffyddio, maen nhw'n wrthi, dydd a nos, a maen nhw'n eisiau bobl I weld, a maen nhw rhyw hysbysebu mawr yn digwydd ond oes na. Gyfalle yn allanol mae'n ymddangos yn dda ac yn foesol. Ond mae yna bwyso ar weithredoedd allanol sydd byth yn gallu achub yr enaid. Does dim un gweithred yn gallu achub yr enaid. A dyn nhw'n sylweddoli hyn. Does dim un gweithred y gallwn ni wneud gall dalu'r pris am ein hachubiaeth. Does dim un gweithred crefyddol allwn ni wneud sydd yn mynd I achub fe enaid I. Does dim un gweithred. Ac felly os ni'n pwyso ar y gweithredoedd yna, be mae'n dweud yw marw yw'r gweithredoedd a marw yw'r ffydd. A trienus yw ein cyflwr. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn ail at ffydd bywiol. Felly ffydd hefyd, oni bydd ganddi weithredoedd marw ydyw a hi yn unig. Felly mae'n amlwg, fel I chi'n darllen yr holl adnodau o gwmpas ffydd mae angen gweithredoedd. Rhaid cael gweithredoedd, a mae'n dweud fan hyn, oni bydd ganddi weithredoedd, mae'n farw. Felly mae'n amlwg pa fath o weithredoedd I ni'n sôn amdano, felly dyna yw'r holl bwrpas darn yma, ond mae yna gymaint o ddefnyddio'r adnodau yma, mae mor drienus. Rhaid i'r ffydd yma, sydd yn wir, yn fywiol, ffydd sydd yn achubol, rhaid iddo ddod o difas. Rhaid iddo ddod o tu allan I ni. Dyna lle allan ni ddechrau. Nid ein cred ni yw nid fy ffydd I yw nid fy ymdrech I gredu mewn unrhyw ddiw yw nid unrhyw gredoau arbennig a thrawiaethau yw nid unrhyw beth o fath. Os yw fy ffydd I yn dod ohona I, a dwi wedi penderfynu credu yn yr efengil, dwi wedi penderfynu bod yna ddiw, dwi wedi penderfynu credu bod yr athrawiaethau yma yn digwydd bod yn gywir. Mae Iesu Grist yw mab Duw, ond mae hwnna wedi dod o fy mhenderfyniad I. Nid Ffydd Achubol yw hwnna. Mae gwraeth yw hwnna, neu cael eich perswadio pa mor gywir yw achos fe ddyle fe fod. Cofio clywed Martin Lloyd Jones yn dweud yn aml, oedd mor alluog ac oedd yn ddoctor, un o'r goreion yn y wlad, ac oedd I feddwl yn arbennig, ond oedd ac oedd yn dweud mae'r Beibl yn lyfr un ar gyfer y gwybodaethau ni allech chi ddweud. Mae mor hyfedd, mae'n gymleth mewn rhai mannau, syml mewn mannau eraill, a mae'n mor ddiddorol. Ac felly allech chi roi Beibl o flaen unrhyw un, allech chi ddweud nhw, fedrwch chi ddim dadbrofi'r Beibl. Mae e'n wir, mae e'n gywir, ond wneud hwnna ddim eich achub chi. Mae'n ddiddorol, hanesyddol, ffeithiol gywir, gwyddonol gywir. Does dim un lle mae'r Beibl yn wyddonol anghywir, ac felly mae gyd yn plethu mewn i'w gilydd, ond hyd yn oed chi'n dod I weld yna, wneud ddim eich achub chi. Achos mae hwnna wedi dod ohonoch chi. Chi wedi gweithio fy mas. Dyna lle yn aml iawn, mae'n beryg yn does pan mae'r holl bwysles yma ar cael pobl I ddod siarad am y greadigaeth sydd yn hyfryd I glywed y pethau yma, ond I ni ddim eisiau perswadio pobl I gredu yn amlwg bod na ddiw. Dim dyna'n tasg ni. Achos fod nhw'n golledig os nhw'n credu, mae Satan I hun yn credu bod na ddiw, dyw hwnna ddim yn mynd I wneud dim gwahaniaeth. Ac felly dyma'r lle sy'n rhaid ni bod mor ofalus. Mae'r ffydd yma yn ffydd sydd yn aroddir I ni gan Dduw. Ond nid wedi ei roi oherwydd unrhyw weithred ynom ni. A mae'n glir am hynny. Mae'r ffydd achubol yma yn dod o tu fas. Ond beth mae'n pwysleisio, mae Paul a Iago yn pwysleisio'r peth, mae'n dweud, ond nid yw Duw yn rhoi ffydd I ni ar sail pa mor dda I ni wedi bod. Dwi ddim yn dweud gan bod eich rhieni chi fel hyn. Dwi ddim yn dweud gan bod chi wedi mynd i'r capel am 10 mlynedd, fe roddau ffydd I chi I gredu. Dwi ddim yn dweud yna. Dwi ddim ar sail unrhyw beth I ni wedi wneud, na I feddwl, na unrhyw beth amdano ni. Achos mae'r ysgrythur yn ddigon clir, mae'r gorau sydd gyda ni fel bratiau bydron. Mae'n fochedd, mae'n llawn balchder.
Ffydd Achubol yn rodd, yn llwy'r o ras, Effesiau 2, 8 a 9, canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw y Duw, nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Nawr, mae'n ddigon amlwg, yn diw e? Mae'n amlwg. Felly, gai ofyn y cwestiwn yma. A yw beth sydd ganddo chi yn rodd gan Dduw? A yw eich proffes chi, a yw'ch tystiolaeth chi yn gallu dweud fe dderbyniais i rhodd o ffydd. Nid fi weithodd y mas, ond rhywsut ges i'r gallu i gredu ac ymddiried. I bwyso ar Iesu Grist. Ond falle mae hwnna'n help i ni'n gallu credu'r pethau cywir, a mae angen i ni credu'r pethau cywir, ond mae'r elfen yma o'r ffydd yw pwyso. Pwyso ar Grist. Ar Iesu Grist yn unig. Mae fe yw'r unig sail, yr unig obaith sydd ganddo ni. Achos os ydych chi wedi derbyn yr hodd i bwyso ar be mae Iesu Grist wedi wneud drostoch chi, hynny yw, mae e wedi byw y bywyd perffaith i chi, ac i chi yn pwyso'n llwyr ar hwnna. Achos i fynd i'r nefoedd rhaid fod yn berffaith, ond fedrai ddim fod yn berffaith, ond dwi'n pwyso'n llwyr bod na rhywun wedi byw y bywyd yn fy lle fi, dwi'n pwyso ar Grist. Ond chi hefyd yn gwybod mae'r rhaid cael cosp, ac yna chi'n gwybod fe fyddai methu mynd i'r nefoedd, rhaid cael cosp, rhaid cael cyfiawnder, ond yna chi'n pwyso ar y ffaith bod yr ysgrythyr yn dweud i Iesu Grist cymryd y gosp ar y groes yn fy lle fi, a dwi'n ymddiried bod Iesu Grist wedi gosbi yn fy lle fi. Na fydd na gosbi fi byth eto. Dyna be mae Cristion yn gallu dweud. Does dim damnedigaeth i fi nawr yng Nghrist. Mae Iesu Grist wedi gosbi yn fy lle fi, ac felly dwi'n pwyso ar hwnna. A sut dwi'n gallu ymddiried fy enaid yn hwnna? Mae'n rhodd, mae'n mor bwysig, achos ni'n sôn am dragwyddoldeb fan hyn, ni'n sôn am tynged yr enaid, yn mynd i golledigedd tragwyddol, felly mae hwn mor bwysig, ond sut gall enaid ymddiried ar rhywbeth mor bwysig, ond mae'n gallu pwyso ar Grist, achos mae Iesu Grist wedi dweud, dwi wedi cymryd y gosb. Dwi'n gallu ymddiried, dwi'n gallu cysgu yn y nos, achos dwi'n gwybod fod fy enaid yn saff. Mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn fy lle, mae wedi marw ar y groes yn fy lle, a dwi wedi derbyn yr hodd i ymddiried ynddo. So chi wedi derbyn ffydd felly, chi'n gallu gweld mae ffydd felly yw. Achos yn ôl gair Duw, fe fydd na weithredoedd arbennig fydd yn profi mae ffydd o Dduw ydyw, mae rhodd ydyw, mae ffydd Achubol. Dyna be mae'n dweud. Fe fydd gweithredoedd i'w weld. Gwelir edifeirwch ar gychwyn y daith. Dyna be mae'n dweud. Mae'r ffydd yma yn mynd llaw yn llaw gyda thrawedd ar bechod. Mae'r ysbryd glân di dangos i'r pechadur i bechod. Mae'n teimlo i bechod. Mae'n teimlo cywilydd. Mae'r rhain teimlo fe fwy nag eraill. Ond beth sy'n wir, mae pob un yn teimlo i bechod. Mae'n teimlo'r euogrwydd. Yn pwyso lawr. Mae'r ofn efallai. Mae'r hein i gyd yn rhan o'r peth. Ac yn sydyn iawn, mae'r pechadur yn edifarhau. Mae'n troi, mae'n teimlo'r pwysau a pa mor afiach yw i bechod. Mae'n teimlo cywilydd am i bechod. Ond mae'n troi at un, mae'n troi at Grist. Dyna yw gwir ffydd Achubol. Mae ffydd ac edifeirwch yn mynd llaw yn llaw. Mae'n credu yn Iesu Grist, mae'n troi at Iesu Grist. Mae'n troi o'i bechod. Dwi ddim eisiau bechod dim mwy. Mae'n troi at Grist. Ac mae hyn yn para trwy fywyd e. Fe fydd hwn yn un o'r ffrwythau fydd i weld o'r oedd yn yr y cychwyn a mae'n para trwy gydol i daith i fywyd e. Mae'n un sydd yn edifarhau drwy'r amser. Mae'n teimlo pa mor frwnt yw i bechod ac mae'n teimlo cywilydd ambell rhaid. Dwi'n sylweddoli bod e wedi pechu ac yn am yr ysbryd glân yn ei oleio fe ac yn dangos. Falle mewn rhai blynyddoedd, dwi'n mynd i gweld bod wedi gwneud un peth tro ar ôl tro. Ond yna mae rhyw argyhoeddiad yn dod. Ac yn lle codi dwrn lan, mae'n dod i teimlo'r cywilydd. Nawr dwi'n sylwi fy mod i wedi bod fel yna. A mae'n euogrwydd, mae'n edifarhau. Dyna'r ffrwyth edifeirwch. Ffrwyth ffydd, y gwir ffydd, mae'n arwyddion yn does o ras. Mae'r enaid sydd â ffydd Achubol yn pwyso'r Grist, nid yn unig pan mae'n dod yn Gristion, ond mae e bob dydd yn pwyso'r Grist.
bob dydd ei obaith am iachawdwriaeth yw Iesu Grist. A dwi ddim am trymgwyddo Crist. Dwi ddim am pwyso ar unrhyw ymdrech bersonol. Fydd y ffydd yma yn arwain at ymdrech i gadw i ffwrdd o'i bechodau. Ac mae am rodio mor agos i Grist, at Grist, a mwynhau gwmniaeth. O dyma yw canlyniad y ffydd yma. Dyma a welir, fe welir gweithredoedd o fuddod o ganlyniad i Ffydd Achubol. Fe fydd na weithredoedd, ond dyn nhw ddim yn achub chi. Dyn nhw ddim yn achub chi, ond maen nhw'n prawf bod chi wedi derbyn Ffydd Achubol. Dyna pa mor bwysig fe. Mae'r enaid yma am wasanaeth i waredwr, ei arglwydd yn wahanol i'r proffesor Ffals sydd yn esgeluso ei fuddod yn fwriadol ac yn barhaol, ond nid felly'r Cristion, y gwir saint, mae am fod yn ifydd i'w arglwydd, mae am clodfori ei arglwydd. Mae'r sawl sydd yn berchen ac a dderbynio Ffydd Achubol yn ei ddangos trwy weithredoedd o ddiwioldeb gweledol a chuddiedig. Hynny yw, mae fywyd cudd yn un o weithredoedd sydd yn profi ffrwythau difeirwch. Pan nad yw pobl yn ei weld mae'n siarad a'i ddiw, a'i dad nefol. Pan nad yw sneb arall yn ei weld fi'n cofio mewn gwersyll blynyddoedd yn ôl, ac gweld rhai oedd yn deffro yn y bore, yn gynnar yn un, digon o sŵn hefyd, gael bwysleisio, digon o sŵn yn gynnar yn y bore. Cofio, ni ddim wedi gwneud proffes bryd hyn, ond o'n i'n gweld nhw, ac o'n i hefyd yn darllen bob dydd, gair Duw. Ond oedd rhain yn gwneud digon o sŵn yn y bore, bydd 6 o gloch y bore. Deffro pawb. Ac yn gwisgo. Pigo'i Beibl lan. Ac os, mewn sawl achlysur, oedd un achlysur, oedd e mewn lle oedd yn yr ystafell, oedd y golem yn mlaen fyna, ac o'n darllen y Beibl. A rhai nid yn hwyr yn y nos, a ddim yn rhoi diffodd y golau tan oriau yma yn y bore. Achos o'n nhw'n darllen y Beibl, drychwch yna fi'n gweddio. Oedd e'n sioe fawr. Eraill yn mynd i rwle arall, ond nhw'n gwneud yn glir i bawb. Dwi'n mynd, cyhoeddi bawb, dwi'n mynd draw fyna i cael fy amser tawel. Ac o'n nhw'n cyhoeddi fe, ac o'n nhw'n dweud, dwi'n mynd i siarad â Duw, ac o'n i'n arfer meddwl, dyw hwn yn iawn, ond ni ddim yn Gristien ar y pryd. Ac yn meddwl, beth yw hwn? Mae hwn yn sioe, mae hwn yn sioe. Achos o'n nhw'n cyhoeddi beth o'n nhw'n gwneud, o'n nhw am i bawb i wybod, drochwch pa mor dda ydw i. Roedd na rhyw weithredoedd, ond oedd e ddim yn canu'n yn bir. Ond mae'r un sydd â gwir ffydd. Fe fydd yn amlwg yn guddiedig ac yn gyhoeddus. Fydd ddim sioe fawr. Mae'n mwynhau cymdeithas a'i waredwr, wrth fynd a dod. O'r ddechrau dydd, canol dydd, diwedd dydd. Mae am ddarllen ei air, mae am wrando ar bregethu am ei lyfr, am ei air. Mae'n darllen llyfrau da gan weision yr arglwydd, mae'r hyn oll. Dyma yw ei hymyfrydwch. Dyma yw rhywun sydd wedi derbyn gwir Ffydd Achubol. Fel mae'r salmyd yn dweud yn Salm 119, adnod 9 ymlaen. Pa fodd y glanhad llanc ei lwybr? Wrth am gadw yn ôl dy air di, am holl galon yth geisiais, na ad i mi gyfeliorni o ddiw'r dyrchmynio. Mae'n argoeddiad o bechod yma. A mae'n dweud, paid a gadael i mi gyfeliorni, paid a gadael i mi crwydro, achos dwi'n gwybod dyna be fyddai'n neud fel dy blentyn, fe fyddai'n dadael di lawr, fe fyddai'n crwydro, mae math raw, fyddai'n troi'r ddeg i'r chwith. O, Dduw, paid, mae dy bethau di mor bwysig i mi. Dyma Ffydd Achubol, mae chi'n cydnabod eich crwydro, chi'n cydnabod eich pechod, chi'n cydnabod bod chi'n gadael yr arglwydd lawr, ond mae'n torri'ch calon chi pan chi'n gweld e, chi'n dweud, o, maddau i mi, pam, achos fi ysdi farw ar y groes yn fy lle fi. Mae mor wahanol i'r proffesor Ffals. Mae'r hyder yn y proffesor Ffals. Adnod 11, cuddiais dy ymadroddion yn fy nghalon. Fel na ffechwn i dderbyn. O, mae yna rai fel y Phariseaid, oedden nhw'n gwisgo ymadroddion yr Hen Testament. Phylacterau yma ar eu talcen. A'r mwyaf, yr bocs yma yn llawn adnodau yr Hen Testament, o mwyaf ysbrydol oedden nhw. Dwi ddim yn anhebyg i lawer heddi yn y byd crefyddol. Maen nhw'n hoffi gadael i chi wybod gymaint maen nhw'n gwybod. Yn ei gweddiau nhw'n llawn a thrawiaeth. Chi'n ar ôl y weddi, chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr os fi chi'n siarad â Duw. Chi wedi gadael i fi wybod gymaint chi'n gwybod am yr ysgrythur, ond chi'n mynd siarad â Duw.
Oedd e fel y ffilacterau yma. Drychwch pa mor wybodus ydw i. Drychwch ar fy ngallu fi, drychwch ar fy nealltwriaeth i. A dwi ddim felly cuddiais dyma droddion yn fy nghalon. Maen nhw'n gweithio ar fy nghalon. Fel na ffechwn i dderbyn. Dyma droddion di yn fy nghalon i. Pam? Achos maen nhw'n helpu fi peidio pechu a dyfrifod i. Pam? Achos fi es i farw ar y groes yn fy lle fi. Dyma fel mae'r Cristion, dyma gwir ffydd. Mae hwn yn Ffydd Achubol. Ti ar y glwydd wyt fendigedig. Disg i mi dy ddeddfau. Dwi ddim yn honni bod yn gwybod popeth. Dysga mi dy ddeddfau, dysga mi sut i cymhwyso nhw. Am gwefusau y treithais holl farnedigaethau dy enau. Bu mor llawen gennyf ffordd y dystiolaethau. A'r holl olyd, yn dorchmynion y myfyriaf, ac ar dy lwybrau yr edrychaf, yn dy ddeddfau yr ymddigrifaf, nid anghofiaf dy air. Allech chi ddychmygu yr oes fodern yn dweud, wel ie, ymhyfrydaf yn dorchmynion, ond dwi ddim yn cytuno gyda nhw gyd. Fi'n credu mae'n mater o farn yw e. Dwi'n credu bod hawl gyda ni wneud hwn a'r llall, a does dim rhaid cadw'r sil, dim rhaid dod i'r oedfa, a dim rhaid bod yn ofalus ben ni'n yfed, dim rhaid bod yn ofalus lle ni'n mynd a be ni'n cael yn neud ar y penwythnos. Dim i tebyg nag yw. Mae'r ysgrythyr yn ddigon clir. Yn dy ddeddfau yr ymddigrifaf, nid anghofiaf dy air. Mae gwir ffydd Achubol yn arwain at fywyd wedi ymwahanu o'r byd ac yn dod o gariad i Grist. Nawr, os yw'n broblem, lle tybio ni bod y llawer yn ein cylchoedd ni yn drist iawn, falle'n gweld bod hwnna'n broblem. Wel, na i ddyfynnu Spurgeon. Na ffordd gorau i ddatrys y broblem. Na ni ddyfynnu Spurgeon fan hyn. Fe ddwedodd wrth gwrs yn Saesneg, na i ddweud yn Gymraeg, lle nad oes ymwahanu, nid oes gras. Marw yw e. Lle nad oes ymwahanu o'r byd, does dim gras. A mae'r ffydd sydd ganddyn nhw yn ffydd sy'n farw. Nawr mae hwnna'n eitha dweud, a mae'n mynd ymlaen. Os wyt yn credu ynddo, mae y fath bwer yn y gras a ddaw trwy gredu, rhaid i ti wasanaethu ef, ac os ddim, nid wyt yn eiddo iddo. Nawr, Spurgeon sy'n dweud na. Ar sail Iago, sydd yn cyd-fynd â Paul, sydd yn cyd-fynd â'r arglwydd Iesu Grist, sydd yn cyd-fynd â'r holl proffwydi, yr un yw'r neges. Mae rhaid ni fod yn falus. Pa ffydd sydd gennym, wel, i orffen ac i gloi, ffydd bersonol. A ydych chi wedi dod at y man trwy ras, eich bod yn cysau yr hyn yr oeddech gynt yn ei garu. Ydych chi wedi dod at y pwynt na? Eich bod yn cysau yr hyn yr oeddech chi gynt yn ei garu. Ac nawr yn caru yr hyn yr oeddech chi yn ei gysau. A ydych chi wedi dod at y man yna. Cymaint o newid a ddaw pan fod gras ar waith. Pan y derbyniwch y gallu i gredu trwy dderbyn y ffydd Achubol sy'n rodd am nerth sydd yn yr efengil. Mae gwaed Iesu Grist mor bwerus, mae'n golchi pob staen, yr un mwyaf tywyll i ffwrdd. Mae cyfiawnder Crist, ei glogin o berffeithrwydd yn gallu gorchuddio'r enaid yn llwyr. Mae'r hedyn o sancteiddrwydd, mae'r ysbryd glân wedi blannu, yn tyfu ac yn tyfu'n gadarn. Ond dyna yw achubiaeth. Dyma cynlyniad gwir ffydd. O hwn yn peri nawr fod y gogwydd parhaol tuag at sancteiddrwydd, at byrdeb. Os ydych trwy ras wedi gweld mai ffals yw eich proffes, bod ymwybyddiaeth yn o'ch bellach eich bod yn dod yn fyr o safon Duw, ac ni all eich gweithredoedd fodloni gofynion y tad. Yn ystyriwch ein adnod 18, eithir rhyw un a ddywed, tydi ffydd sydd gennyt, minnau gweithredoedd sydd gennyf. Dangos i mi dy ffydd di heb dy weithredoedd, a minnau wrth fy ngweithredoedd i ddangos a fi ti fy ffydd yna. A ydych chi wedi dod i weld fod eich ffydd marw yn cynhyrchu gweithredoedd marw. Ond os dewch chi at Grist, os syllwch chi ar yr hyn a wnaeth Crist trosoch, iddo fe fyw y bywyd perffaith. Ac iddo fe farw ar y groes trosoch.
Ac iddo fe goncro'r bedd ac effer a Satan erich mwyn. Ac iddo atgyfodi o'r bedd i ddangos ei fuddigoliaeth. Yna beth i chi fod i wneud? Edrychwch i Grist. Peidiwch edrych eich gweithredoedd, achos dydyn nhw ddim yn achub, ond edrychwch i Grist, ac wrth wneud hynny, fe newch chi dderbyn yr hodd i gredu. Hynny yw, fyddwch chi ddim yn gallu edrych i Grist, ond fe fydd y gwirth yn digwydd yn y broses. Fe fydd y gallu'n cael ei roi i chi i edrych i Grist. A rhywsut, roeddwch chi'n ffeindio bod chi'n gallu pwyso fod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan yn eich lle, ac fydd na lawenydd, fydd na ryddhad, fydd na gariad, fydd na awydd i'w wasanaethu, a fe fydd arwyddion pam, y mae'r hedyn o sancteiddrwydd wedi blannu yno, fe fydd yn datblygu. Ac fe welir ffrwyth edifeirwch. Fe fydd yn dod, mae'n ffaith, mae'r ysgrythyr, dwi'n byth yn anghywir, mae wastad i weld. Felly beth am newch chi? Ble mae'ch ffydd chi? Ar bwy mae'ch ffydd chi? A yw eich ffydd chi ar eich gweithredoedd? A ydych chi'n pwyso ar eich gweithredoedd? Neu a yw eich ffydd chi ar Grist sydd yn cynhyrchu gweithredoedd? Felly ffydd hefyd, ond i bydd ganddi weithredoedd, marw ydyw, a hi yn unig. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei weithredoedd ef. Yn diolch am ei fywyd ef. Yn diolch am ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac o Dduw yn gweddio, y bydd yr ysbryd glân ar waith. Yn peri, fydd na rai efallai sydd wedi bod yn pwyso ar ei gweithredoedd, bod ei ffydd yn ei gweithredoedd. Ond o Dduw, pan ni'n gweddio, bydd yr ysbryd glân yn peri. A bydden nhw'n dod at droed y groes. Ac yn derbyn yr hodd o ffydd i bwyso ar Grist, ar ei weithredoedd ef, ar ei fywyd ef, ar ei farwolaeth, ar ei atgyfodiad. O Dduw tyrd, gweithio'n rymus. Gad i ni weld dyddiau yma unwaith eto pobl sydd yn credu, derbyn yr hodd o ffydd. Ond Ffydd Achubol, ac y bydd yn cynhyrchu sancteiddrwydd. Tyrd, i ni'n gweddio gofyn i ti drigarhau felly wrthym. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.